Ды лемезэ сонзэ Кавто тувот. Кода-бути весть ульцясо вастовсть кавто тувот, цела иень кастозь. Вейкесь эчке, лексемс тензэ стака, а омбоцесь тощине, пиштяка. Кутьмерентень таргизе пекензэ, кедень пачк неявить ирдексэнзэ. Сынь вастовсть, ды куя тувось мери: Мезть, сазор, нать, нужась эйсэть кери? Якамскак неяви арась моцеть. Ох, иля кортнеяк, мерсь омбоцесь. Мон эрян истямо эрямосо, а ёвтневи а истяк, а ёвкссо. Чинзэ перть лиясто весть ансамизь, а лиясто вачодо кадсамизь. Чевтявкс вестькак монень а ацнить, свал кельме рудазос эйсэнь мадстнить. Сон, келя, туво, рудазов тарка вечки. Тонсь арсек, улят ли те эчке? Да, те нама, мерсь куяш азорось. Тонь кода ванса, берянь азорось. Вана мон лия, пасиба тензэ, монень бути весе седеензэ. Секс эрямо мартонзо а стака. А кие азорот хоть? Ёвтака! Кевкстсь берякшке тувось, пилень стявтозь. Монь азорось сонсь колхозонь прявтось. Кода? Сонсь, мерят, колхозонь прявтось? Те лисни истя, што вейсэ мартот сон тенек вейке азорокс сави. Мекс жо теть монь коряс мель покш яви? А тон кинь, косо истямось касось? Мон? Мон? Колхозонь? Эрян жо фермасо. А, колхозонь! Секс дешёват тензэ, а ведь мон чарькодик тень эсензэ. Кеняркс уцяска, улите свал истямо мазый ломанекс, кодаттадо тынь ней, кадык Пазось тенк максы шумбрачи, уцяска ды икелев шожда ки. Сюкпря, ялгат!